بسم الله الذي ابتلى عبده إبراهيم بذبح نسله إسماعيل ظلما. Ɗen fuɗɗorde ɲentingol ko ko feƴƴunoo fewndo Annabi Ibraahiima e Annabi Ismaa'iila geɗal mun on e hakkunde maɓɓe e bourse on, man salu man sa, le chef des chefs, ɗun ko Alla, ko feƴƴunoo hakkunde maɓɓe kon, wonde ɲentinde ɗoo. E wi'en fuɗɗori ndee yewtere innde Alla, o jarribornooɗo jiyaaɗo mun on Ibraahiima yo hirsu geɗaljo makko on Ismaa'iila, kono hulman ko e koyɗol. Amma fahama, kono o warataa mo. Wote keela, laatotaako. Jarabiddo on hari ko testugol tun ndaara si Annabi Ibraahiima ɗoftoto Alla. Alla non no anndunoo o ɗoftoto. Au nom de celui qui éprouva son serviteur Ibrahim d'égorger son fils Ismaël dans un rêve alors qu'il avait 100 ans. Jooni, Annabi Ibraahiima no mari duuɓi 100 fewndo ɗun ɗoo waɗata. Alla daali hirsu geɗaljo maa on. Waɗaa ko welata lan, way welata lan kon ko ndaarugol si tawii hare Annabi Ibraahiima ɗoftoto, ɓay le mo anndunoo ɗoftoto ɗun juha Alla, tawa ko yo ɲembin ɗon enen kadi, tawa ko satti woo ko satti si Alla weltoto, ko yo waɗu ɗun ɗon. Ala lakkote ban fola, fii Alla on waawataa wowleede haa lanna. Ala ka fe mu falama. No comment, brothers and sisters. فلما أخبر إبراهيم نسله المعين بالأمر أجابه قائلا. Ɓay non Annabi Ibraahiima hoyɗi wonde yo hirsu ɓiɗɗo makko on, o humpiti ɗon on ɓiɗɗo makko wonɗo concerné on Ibraahiim, o maaki, Alla dey hoyɗinii lan wonde makko yo mi hirse. Ko honɗun wi'uɗaa? Lorsque Ibrahim informa sa progéniture concernée de la nouvelle, celui-ci le répondra dans la positivité en disant, Ismaila, ko honɗun jaabii? أنا متهيئ لذا, min miɗo préparani ɗun ɗon, miɗo wakkilii yaa hirsan. إذن, jooni non, ɓay ko ɗun weltinta jooma maa, ko kanko yamir maa ɗun, ارض ربك, weltin dey jooma maa. Weltin jooma maa, waɗu ko o yamir maa kon. Nden ɲumaa soron kaɲin, jibingol dey ɓiɗɗo moƴƴo no moƴƴi. Ko ɗoo anndeteende ma mo ɗoftaaki mawɓe mun ɓen, o alaa geɓal moƴƴal laakara. Geɓal moƴƴal ngal ko aljanna. Mo ɗoftaaki ɓe tun, o naatataa aljanna. Ismaël lui réponda, je suis partant, alors satisfais ton Seigneur. فلما اتفقا, ɓayra ɓe ɗiɗo ɓe fottani, baaba on e hirseteeɗo on ɓe fottani, إبليس اللعين جاء الوالد للتسويس بهذه الألفاظ. Ibliisa non o huɗaaɗo, o ari Annabi Ibrahima fii sowonsinirgol mo ɗii konnguɗi ɗoo. Lorsqu'ils furent OK, le maudit Iblis venant dissuader le père par ces paroles-ci. O inni, ɓayra ɓe fottani, Ibliisa o mo Alla huɗi, ari sowonsingol baaba on. O inni, يا إبراهيم أتذبح نسلك المخبوط لأجل كابوس هدري؟ E Ibraahiima, a hirsay oo ɓiɗɗo maa mo fow yelii heɓugol fii mun fii koyɗi cinu canu? Il dit, ô Ibrahim, charcutes-tu ton fiston que tout le monde envie pour des rêves cauchemardesques? Sola mala, Ibliisa sola mala, Ibliisa ko bonnoowo saare, bonna hoɗo, bonna leydi. Ko o wiyetee ta kane, Ibliisa ta kane naara. Ko bonnoowo fii piiji ɗi fof. O ari découragugol Annabi Ibrahima wata on ɗon waɗu yamaruyee Alla on. O si en ƴettaali mo gaɲo tun, o jiiɓitay en. Quel galvaudage, quelle défenestration! فتوجس إبراهيم أنه إبليس مضل اللدود للإنس. Ɓayra seytaane wowlan ɗun, ɗun arii ka ɓernde Ibraahiima. Annabi Ibraahiima soyki san ko o woni Ibliisa e gaɲo ɓaleejo banu Aadama. فأجابه قائلا, Ibraahiima jaabii Ibliisa o wi'i mo, "Yaa Udayyallahi, ko ayyo gaɲowel Alla, laa ta'ud, wata a fillito," ko ɗun woni yo donkano ma, wata fillito. Ɗon mi faali e faaluro baabaaɓe no ka nder baabaaɓe. Il y a des pères parmi les pères. Parce que woɓɓe si yeetanoo ɓe na en, on a heɓii non santan, ɗa anndi a jibintintaa aduna, a hirsay ɓumboo gon ɗo, menen fof meɗen itti sadaka heɓugol sifa o an a tawi a hirsay oo ɗoo. Ɓay non o ɗon kadi o échoui. Waaw kay, à l'instant T, Ibrahima sut qu'il est Iblisa et le blasphéma en ces termes. Ennemi d'Allah, ne répète plus, ina hana falambe sono, aye ke i dande. It will be your last time. Yo taw ko ɗun ɗoo, yo donko wata fillito argol ɗun ɗoo hakkunde an e Alla. Parce que mi anndi ko an non. Anndi shaytaanul insi no woodi ton, shaytaanul jinni no ton. Seytaane yimɓe no woodi. Sifa men buy hino ga. Ɓe bonna dewle, ɓe bonna hakkunde neene e ɓiɗɗo, ɓe bonnindira musiɓɓe, ɓe bonnindira wedduɓe. Ko ɓen te shaytaanul insa, yimɓe ɓen. Won Alla daali wo bonɓe ɓe noddi minal jinnati ka jinnaaji, c'est que ko woni abstrait ko yi'otaako kon, bonɓe no ton wal insi e ka yimɓe foofooɓe. Geren non hara gooto jeyaaka e seytaaneejo. Seytaan is our pure enemy, brothers and sisters. Seytaan mooy sunu noon bu mag bi. Seytaan won ma yahuy nan nara. Wattan yila tun non anndaa yaa weltin Alla ka hootataa ɗon. Ɓenni man aasha alfan aw alfayni, laa budda min yawmin yasiiru ilal lahadi. Mo wuuri duuɓi 1000 maa duuɓi 2000 ɗoo, yo anndu ɲande goo haray o préparaama, naa kanko préparatooɗo, haray o préparaama hootugol ka qaburu makko. Geru weltinaa Alla. Awa anndi an banu Aadama, ɗofto mawɓe maa ɓen. Ɗofto ɓe. Ɓay Alla daali, ko après laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika, wa bil waalidayni, Alla daali wonndire mawɓe maa ɓen ihsaanan no, ko ɗii ɗoo ɗiɗi ko hikkondiri. Yo Alla rewe, yo on tigi ɗofto mawɓe makko ɓen, tant que wonaa yeddugol Alla. Say non ɓe woni e wowlangol ma ko waddata ma e Alla, ɗon wata salo, kono wa qul lahuma qawlan maysura. Hay ɗon a wowlanay ɓe e des paroles modérées, haalaaji wonduɗi e ɗoftaare. Hay ɗon wata a wi baaben mi sali, neene mi sali. Hay ɗun ɗon, sinaa ndo on tigi borrete. Ko ɗon non mi hulani en enen ɗun ɓe o zamaanu ɗoo. Maɓɓe no ɓe wowlirani, gañata ɗon kon dépassé quoi. No ronkilan naɓude ɗoo Europe. Hay fof son gaynata. Hari ɓen ma gayta goɗɗo ko a wonoyta ndappaari, ndappitiindi, nuttuuri. Ah, c'est clair. Ɓay non seytaan ari, wowlani Annabi Ibrahima, échoui. Wa ma ta'attala seytaan bal khafafa ila Hajara walidati Ismail. O haaɗaano ɗon, o yehi kadi, o haɓani ka yumma Hajara, yumma Annabi Ismaila wi'aaɗo yo hirse on. Li taswisa fii yo sowonsin on ɗon, kama hawala lada Ibrahima, wano o essayirno ka Annabi Ibrahima, o échoui non. Ko ɗon Olof ɓe wi'ata xaar bi dawul, dafa uti ci doole, xaar bi dawul, dafa uti ci doole. Wo sa nangi, nangondire ngaari hiɗon koɓɓude tun, ndi rekkili, wata sikku ndi dogi, ndi prépare to, ndi ƴettay woni élan, ndi ɗaɓɓay woni doole. Awa seytaan no essayiran ma ɗoo, ma saali ko ɗaa kadi o yaarata. O reway cenɗe ɗen fow, ɓay mo tori Alla, yo Allaahu newnan mo wo o jiiɓitay. Satan ne débraya pas, plutôt il se dépêcha vers Hajara, la maman d'Ibrahima, pour la décourager comme il l'avait fait auparavant auprès d'Ibrahima. Ɗaa latte, ɓayra o sowonsini kadi, o inni, a accay moodi ma hirsa oo ɗoo boobo. A anndi o yiɗaama, ɗa anndi ko siinaaɓe maa ɓen ɓurani mo. Jooni non haɗi tun o dankoo ɓen ɗon, kono hara o hirsanaali ma ɓiɗɗo maa. Ko an tun heɓotoo debbo nananɗo moodi mum, yo hirsu ɓiɗɗo makko. Qalat yumma Hajara maaki, ana mutabashiratun bihi, falyurdi banil wara. Min miɗo engagé, miɗo wakkili yo hirsu ɓiɗɗo am on. Yo weltin tun taguɗo tageefo ngon, l'architecte des cieux et de la terre, yo weltin mo tun. On anndi onon sonnaaɓe, on maletaake muk, tant que on ɗoftaaki moodi mon. On jibintaa kelɗuɗo muk mo Fuuta heɗitoto, mo yelaaɗo jibineede si on ɗoftaaki moodiɓɓe mon ɓen. Ɗum hinaa fii on ɗofto men. Si on fijirii tun, ko ndappaaji tun jibinton. Du'aa woo jaabotaako. Ɓay ɗon anndi onon kadi on accay hakke naa ŋermindiraaɓe, kono ko leeson nii. Mi alaa, mi daraaki yeeso mon ɗoo fii lan ɓuri on lasilankaaku, maa ŋari, maa dambe, kono ko fii en waajondir ɓeydo. Naa para, para, faal mi hoota. C'est pas ça. Ko yo on ɓeyditoro. Onon sonnaaɓe, si on ɗoftaaki tun moodiɓɓe mon ɓen, tant que ɓe innaali yo yeddu Allah, si on ɗoftaaki ɓe, on ƴettii ɓe tun ayɓe, anndee fii mon on kelɗataa, parce que ɓiɓɓe mon ɓe wonay raate, ɓe wonay fuufaafu. Ka sonnaajo ɓiɗɗo makko on perdi woo, haray o perdi. Ko geɗal ɓe mon ɓen mantorton, kono ko koɗewal ngal ko baaba maɓɓe. Ko ɗun Allah waɗiri ɗun ɗoo fow test, ko fii yo en anndu ɓiɗɗo yo ɗofto baaba, ko fii yo en anndu sonnaajo yo ɗofto moodi mun. Si goɗɗo doo naatataa aljanna e onon sonnaaɓe ɓen, hara himo monini jooma makko, e moodi makko. Wo kullu imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil janna. Kala debbo sonnaajo faatiiɗo tawi moodi makko hino weltanii mo, wo haray o naatii aljanna, ɓay haray o hoorayno, o juulayno, ainsi de suite. Watten fijir, ngo leeso moolanaaɗo woni ɗun, ɗun hinaa fortuit, hinaa ko wonaa wowleede nii naa nii tun. Awa, qalat ana mutabashiratun bihi, min miɗo wakkili yo hirsu ɓiɗɗo an on, fal yurdi banil wara, yo weltin tun Allah taguɗo leydi ndin e kammu ngun. Ko ɗon mi inni Hajara, ile ni musolu te kelendi. Ile ni musolu te kelendi, an Hajara a nanndaa e sonnaaɓe ɓen fow de, wonaa on gootunde. Pelletti, onon ɗoo hay gooto jaɓataa ɗun. Menen kadi koy men jaɓataa yo ɓiɓɓe amen ɓen hirse, menen duhiiɓe ɓen kadi. Waye, ko ɗun woni faaluyee faaluroo, baaba no ka baabiraaɓe. Kono an Hajara, ile ni musolu te kelendi, an a nanndaa e sonnaaɓe ɓen fow, ko an tun waawi ɗun ɗoo. Kono njoddi Allah ndin aroyay yeeso ɗoo kisan. Ɓen ni man faqaka zawjatan faqakal kull. Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, kala ɓurɗo ma sonnaajo, haray o ɓurii ma piiji ɗin fow. Wosa mo ɓurii ma jawdi, ne'u dammi, baali. Mo ɓurii ma ganndal, janngu almaqaama. Kono mo ɓurii ma sonnaajo, mbatto mo ñaama, haray a perdi. Derrière chaque grand monsieur, il y a une très, très, très grosse dame. Ka yiɗon gorko kelɗi wo haray ko sonnaajo, ŋanaajo o mari. Jooni non enen en faalindiraaka. Haray en waalay divorsude. Mi accitii ma. Haɗi acciton lan non. Haɗi waɗon ɗun non tinna. Ko ɗun waaleten e mun. Siwa ngurndan wondu ni, quelle vie? Quelle vie? En addi non que nous vivons pour le meilleur et pour le pire, fil hawri wal kawri. Weli metti ko yo wuuri, kono ko taƴondiro e divorce dugol jemma on fof wonɗen e mun. Naa ngurndan ni. C'est pas une vie civilisée qu'on mène, mes frères et mes sœurs. Muso sabarini le ye den numa soronna. Ko debbo muññiiɗo jibinta ɓiɗɗo accanteeɗo, ɓiɗɗo kelɗuɗo. Min ni, an Hajara, tu es la patronne, tu es au trône, toutes les autres sont tes bonnes. Ko an woni ŋanaajo on, ko an woni hooreejo on, sonnaaɓe hedditiiɓe ɓen fow ko kurkaaduuji ma. Kala wa'uɗo non o kelɗay, ɓiɓɓe makko ɓen kelɗa, mo yiddike ɗun ɗoo o perday. Wa za'ama Iblisu ila Ismaila al muayyani wa qala lahu. Ibliisa yehi kadi non, o échoui ka baaba on, o échoui ka yumma on, o yehi ka Ismaila wonɗo concerné tigi tigi, wonaa ɗo wowleede fii mun on. Satan parta chez Ismaël l'intéressé et lui disa, o wi'i mo, ya ibni, ya asafana ala jununi walidika. Woyi, e Ibrahima, e Ismaila, en mba hiɗen aani ben maa jaka feeti, hal sha'arta annahu muridu zabhika, taw si a anndi wonde o faalama hirsude? Il dit, oh Ismaïla, que nous sommes désolés de la folie de ton père. As-tu su qu'il veut t'égorger? O inni mo, Tondi Fani Salo. Ibancho refuse totale, refuse totale. Don't accept it, wata jaɓu ko ben maa wi'i hirsete kon. Kanko so faalaaka ma, an faale hoore maa. Ismail ajabahu, Ismaila jaabii mo, naam, hii, akhbarani, o humpitii lan himo faalaa hirsude lan, lakin laysa majnunan, kono ben an goy wonaa feetuɗo, bal ma'muran, ko boss on, man salu man sa, le chef des chefs, the king's king, ko on neli mo. O yamira. Ko ɗun non o waɗata, min non ko mi d'accord, min maayoowo on. Ismaila lui répondit, oui, il me l'a informé, mais ce n'est aucunement une folie, plutôt une instruction divine. Faatoyaate, tolonte. Ko ɗun inni denuye, denulero. Ɓiɓɓe no ka ɓiɓɓe kadi. Ndaaree tun ko wakkilii waɗugol ko ben makko yamiri mo kon. Wa qaala, o wi'i, ana mutabashirun bi, miɗo wakkilii ɗun ɗon. Quelle déambulation, ayyu jawhali, emba ɗun ko wanga donne, iwa ka baaba, ara ka neene, iwa ka neene, ara ka ɓiɗɗo on, a ɓiɗɗo on kadi. Kono ɓen ni, Ala la programme ten tiɲɛ la, mara giri mu kanama. No one can change God's program, brothers and sisters. Programme wi Alla ngi o eɓɓunoo ngi, ngi waawataa bontude. Waawataa bontude, hari seytaane waawataa bonnitude. Kanko himo anndi ko o faalaa ko. Mo anndi. Ismaïla lui répondit, j'en suis optimiste. O inni, ya abi, ko ayyo ben an, imrah bi, jiwir ko jilinɗaa lan, jibinɗaa lan kon, wafrah bi, weltor ko jibinɗaa lan kon, waftakhir bi, mantor ko jibinɗaa lan kon. Min, ko mi lasili, ko woni ɓiɗɗo lasili hara, ko waɗoo ko baaba mum yamiri ɗum kon, tawi tanke ko ko welata Alla. On ni mi wakkilike. Il dit, papa, tends-toi, défère-toi, sois fier de moi. Ismaila huurun kono a nooma de. Ismaila huurun kono a nooma. A nooma de. Ko googo ni kono no woodi ko gaynata de jak. Sukaaɓe mon nanii goy ko mi yewti kon. Ismail huurun kono a nooma. A nooma fellira. Mo o gayna goɗɗum. Wa sabbahu rajiman murtajilan. Ko ɗon Ismaila yenni seytaane, o fiɗi mo kaaƴe laabi jeeɗiɗi. Woni non o miijitaaki. Ko spontanément, faj'atan, bughatan, ko o maƴi tun, o fiɗi, o yenni mo, o fiɗi mo kaaƴe. Ko ɗun waɗi si hannde Mina, ɗen ɗon kaaƴe ñenndinte mo bee bugoo kaaƴe jeeɗiɗi seytaane, fewndo ka ɗun waɗunoo ɗon. Jooni ɓe waɗi ɗon place wi, moolana ngi, ɓe waɗi no ƴawre, hari ko yo ƴawre nde woɓɓe no yalta, woɓɓe naata, ɓe maaya ɗon. Jooni a bugoto tun turnoyaa to, ɗun ɗon kadi ko ñemmbingol. Donc, parce que Allah, iza qada amran, hadha al amru sayakunu maf'ulan. Si Allah hoddiri goɗɗum tun, ko ɗun waɗete. Ɓanni ko Allah tenkiti, fanɗo mo tenkitude kadi malaykaaɓe ɓen. Ɓay o daaluno, ono yo malaykaaɓe, inni min jaa'ilun, mi tagay khalifata wi'eteeɗo Adama fil ardi ka leydi. Qaalu ɓe lanndii mo, ataj'alu, a tagay fiihaa ka ley ton man yufsidu fiihaa bonnoowo ton, wa yasfiku dimaa o hibba ƴiiƴe wona sanginee, wa nahnu menen le. On watta ile on ka firo, ko ɗoo woni maagiije firo ngon. Wa nahnu menen le, nusabbihu meɗen subbunhinaade bihamdika meɗen yettu maa, nuqaddisu laka meɗen laɓɓinan maa diina. Qaala Alla daali, inni a min, maa laa ta'lamuuna ko ko on anndaa kon a'lamu mi anndi. Ce que vous ignorez, c'est ce que je maîtrise moi. Programme an on hino ton. Hannde non Alla tenkita, ɓoyni ndaare malaykaaɓe o aduna fow, ɗon ɗo julɓe an ɓen hannde, ɓe wi'no ɗo wonoyay wayuɓen, ɓee ɗo fof hino ɗofti, no hebili, no jooɗanii la leydi fii yo ɓe waɗu yamaruyee an on. On ni donc alanaa on ka ɗuɗɗi non haala, e si mi hoddirii huunde, min haray lan anndi ko. O tenkitay hannde malaykaaɓe. Ɓe ndaare ko deƴƴi, aduna on fof hiɓe deƴƴiti, hannde hiɓe rewde lan, ɓen ɓe wi'no ɗon on ko banndiiɓe. Ismaïla le fustigea, le lapida dans l'improvision. Ala juute ñoññola, kono gaño Alla fowtotaako. O yi'i hay seytaane hersi, ko ɗum alof ko ɓe wi'ata dee mognarus, wo ndikka mayde e di hersa. Saya ka fisa maloyaadi, saya ka fisa yaagiira. Death is better than shameness, brothers and sisters. O yi'i taafuuru ndu hersinaa. Marsaali ka baaba on, marsaali ka yumma on, salotonooɗo tigi tigi on, marsaali on tigi tigi ka hirsetenoo ɗon. On ɗon o fiɗu mo kaaƴe, minon ko ɗen wonaa ñemmbineede hannde. Fa bu'ida za, ko ɓay ɗum ɗon feƴƴii neeɓaali, zahaba bihi abuhu ila Mina. Ibraahiima naɓi Annabi Ismaa'iila Mina, ala jabalil munhana, e ngon fello wi'eteengo non, wa huwa liyazbahahu, fii yo hirsu Ismaa'iila, wa huwa ka'ibun, kon tawi ko stressé, himo suni, himo maapi, himo ñirɓini, o weltaaki, il était chagriné. Dès après ça, son père le traîna à Mina sur la montagne, alors très chagriné. Ala na diyana mole ko giɗo Alla ni. Ismaila sa'alahu an ka'abihi. Ismaila wi, "Baaba, ko mun jimmini ɗon, ko mun seytin ɗon, ko mun aanu ɗon?" O weltaaki. Ismaila lui demanda le pourquoi de son chagrin. Ɓeni Demba ya ñumale le keela tende ko ɓeynguure kelɗunde lasiliire tun waɗata o histoire feƴƴuɗo ɗo. Baaba on ba, neene on ba, ɓiɗɗo on ba, ɓe wakkiloo ɗum ɗo. Ko ɗo hay sa wii ɓe sonnaaɓe ɗo na naɓude ɓiɗɗo ma on janngoygol nokku goo o iwa ka o pagaata ɗo wato ekkito yahugol ama pooɗa ma o waɗa drogue, ñaama drogue, haray hiɓe duukuturunaade. A faalaaka ɓiɗɗo an on. On non hinaa yo kelɗu, hinaa o waɗayno université, o waɗirayno nii e nii. Tu vois? Kodduree Alla on, sa ɗoftike mo a tampataa, parce que ko kanko wonata. Awa si en faalaama kelɗude tun, en ɗoftondiray. Baaba on yurmina ɓeynguure nden, ɓeynguure nden nanana baaba on, si naa ɗum marchata. Ko ɗum woni o histoire. Naa fii nii naa nii tun Alla waɗiri ɗum. Fa ajabahu, ɓay o lanndike Ibrahima baaba makko ko honɗum aanin ma maapin ma, fa ajabahu Ismaila, jaabii mo, Ibrahima jaabii mo, faqduka yuk'ibuni, ko ko mi won ma perdude kon maapini lan. C'est vraiment gravissime, it's sorrowful, ama hinani, ama kini kini. Ɗum ɗo no yurmi, kono ko koddure Alla woni ko ko mon ma hirsude kon maapini lan. Mi yiitataa yiitere penuujo, parce que min mi heɓii 100 ans. Wa imra'ati aqirun, o yiino ton kadi quoi. Voilà. Ma femme, hino ɗo docteur wi kulli, mo lanangi, o inni ma femme est dans la ménopause, elle a l'âge de la ménopause, o jibintinta. Tu vois? Ani ko ɗum ɗon aanini lan. Il répondit, c'est le fait de te perdre qui me chagrine. Ismaila qala lahu, irfid nafsiyataka wardi khaliqaka. On Ibrahima ma, Ismaila jaabii mo, bugo nden annde wonde e maa hawkunde to weltinaa taguɗo ma on. Ismaila lui dit, sama pap, respecte ton fantasme et satisfais ton créateur. Dentele ni leye gagnela. Ko ɓiɗɗo kelɗuɗo feewuɗo tun gañoyta. Aññanmo baalu buñña, accee teddinen mawɓe men ɓen, aññe julu doolu sara, yo ɓe ñaama, fuɗɗoɗen bete yoɓude ñaamaande seeɗa e ko ko ɓe joganii, ɓe ñawliɗen ɓe mawɓe men, haray yoɓitiraali ɓe ɗum ɗon dartagol ɓe. Ayyatu ta'atin nadiratin lafiza Ibrahim. Ibrahima maaki, awa hiɗa mari ɗoftaare nde sifa mun alaa. An jooni hinaa yo mi suno fii hirsugol ma ngol, ko yo mi hirse tun mi waɗa ɗum ɗon. Quelle docilité rarissime, disa Ibrahima. Falamma aslama, ɓayra ɓe ɗiɗo ɓe jebbilike, Ibrahima jebbilike wargol ɓiɗɗo mum on, Ismaila jebbilike iwgol aduna, o fijiditata e koye paykoy ko wonde o yiitidata e yumma makko. Wa shahhaza Ibrahima, Ibrahima al-hinjara, ɓayra Ibrahima laggike laɓarki kin, wa tallahu lil jabini, onon taalibaaɓe, wa tallahu, o talliri mo, mo way o hijaka Alla nanay kadi pulaar. Wa tallahu, o talliri mo lil jabini tiinde, nom de Dieu. Nokku goo nana, fa in i'tazalukum, si ɓe isoli on, du français. Kullu man ala, kala wonɓe o de ndi faani fini. Hay daga o nanay français. Ye. Wa talla, o talliri mo lil jabini ga diini. Wonde geren welde ni o nani, laara en perdi. Nani, anndi jaka na enen moƴƴini Pulaar, hinaa Français ɓe moƴƴini Français, kanko moƴƴini ɗum. Kullu man alay, kala wonɓe o leni faanin fini. Fa in i'tazalukum, si ɓe isoli on, fa'tazilu, isolez an-nisaa fil mahidi, pendant la menstruation. Nom de Dieu. Ko yo waajitor dey ɗum, mon frère. Ko ɗum woni wi'idi welndi. Inscrivez-vous à l'école d'Oustaz Hamid. Windee ka l'école akkel. Inchallah, alhamdulillah. Ɗenni, à chaque fois qu'un croyant croit perdre quelque chose qu'il ne désirait pas perdre, Dieu la lui remplit, la substituera par une chose qu'il n'allait jamais oser souhaiter avoir. Tuma kala banu Aadama julɗo inni tawi perday goɗɗum ko o yiɗaano perdude, Allah lontinirayna mo ɗon huunde goo nde o waawataa, suusataano hay yelagol heɓugol. Lorsqu'il cédèrent à la recommandation divine, lorsque Ibrahima aiguisa le couteau, le coucha sur le front, ibnuhul baaru hawarahu, ɓayra o lajjike laɓi kin, o hippiri, o talliri mo ka tiinde, ɓiɗɗo makko ne'iiɗo ɗoftiiɗo yewti mo, wi'i, "Ya abati, ko ayyo ben an." Ibrahima majji sikke, o inna, "Jooni, la tasbahni, wata hirsan." Kono hinaa ɗum o woni. O inni, "Asrif tarfaka anni li alla tankusa wa'ada lil hananil bunuwi." O inni, "Yiltu gite maa ɗen e an, fii wata giggol ngol baaba heɓanta ɓiɗɗo, aroye ma haa firta fodaari Alla, mi huccuto ɗibbaaki ka looko ƴere an hirsa." Tu vois? Gomɗingol no foti, wallahi. Sa jogorii gomɗingol, haray lanni. Har ina non oy buuloy koy annduɗen. Ko iman, hooloɗaa wondema le destin, qu'il soit festif à arroser ou stress à déplorer, il est divin. Kodduri ko ari kon, weli moƴƴi, boni, metti, anndu ko ka Alla iwri. Alqadaru khayruhu wa sharruhu min rabbi ya akhi. Wata tampintino. Kala ko waɗi kon, anndu hari Alla hoddirii ɗum tigi. Sina an a tampay. An kay ko ko faalaa ko waɗata. Ala ye men fee wole le kee la. Mo ba men kee a ye sara la wole la. Mo bee ko huuwi kon ko ɗum ɗon kadi yoɓete. Mo ba men kee wole le footo. Kala ko banu Adama huuwi kadi ko ɗum wowletee fii mum. So feƴƴinii ba si mo wuuri ba. Que c'est pathétique plus que fatidique. Ok. Alors, son docile fiston lui dit, Mfa, eh, my dad, pauvre papa, tourne ton regard de moi pour ne pas changer ta décision du fait de l'amour filial. Eh wotan, eh molu, oh my people. Wa ba'da zabhi, sa hirsii lan, sabbir ummi, muññinti yumma an, wi'aa mo fa qada'ullahi, ko kodduriyee Alla, li taslimi li za, yo yondinor ɗum, ma sha Allahu kana, ko ko Alla faalaa woo laatoto. No hirsirɗaa lan, yaa yeetoɗaa yumma an, ɓay o humpitike wondema mi hirsii geɗaljo men on sabu ɗoftagol jooma me'en, yondinor kodduriyee Alla on. Alors, dès après m'avoir égorgé, console ma maman et instruis-la de se remettre à la volonté divine et l'imaniya. Ko ɗum ɗoo woni gomɗingol dey. Ala te baala mooma, anndee non Alla bonnataa golle goɗɗo. Eni so nekkal Yalla, Yalla dina la nekkal. Sa waɗanii Alla tun, Alla wonante. Ala taa, ƴettu Alla, ala tongo. Choose God, brothers and sisters. Suɓii Alla, ndaaraa sa perday, a perdataa. Fa inda izin jaa Ibril bi kabshi yufdi bihi Allahu Ismail. Ko ka o cikki laɓarki kin ka lookoƴere boobo makko on, hay si ko boobo kaanuɗo buy. Hara mo kaaniri wa sallisano, a tawa a yiɗaa hirsugol on tigi. A yiɗataa. Ko cikki ɗoo laɓi kin ka kolondol ɓiɗɗo makko on. O wi'i, mission wi ngiyaari. C'est le ministre de l'information, Jibril. Abdallah Jibril, o jippi, o ari, o addi ngaari ndi Alla jonni mo. O ni, "Ma fa'altu haza illa tajribatan li lakum." Mi waɗiraali ɗum, sinaa fii testugol on tun, Ibrahim e sonna mum e geɗal mum. Ko ɗum tun, miɗo mari ko hirsee hara hinaa banu Aadama. Mi torike ma non Alla, ɓayra ka ɗa mari lepteteeɗe hara hinaa menen. Mi torike ma wata leptu tageefo maa ngon fow bi hurmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. C'est en ce moment, pathétique que Djibril envoya un bélier à immoler à la place d'Ismaël. Ok. Ok. Man yudahhi, jooni non e wii ko yo layya waɗe. Man yudahhi, ko hombo layyotoo? Al muslimul mutiiqu, ko julɗo marɗo taaga. Hinaa yaa ñawlo layyoɗaa dey. In haala alaa kan ko yette jallooɓe ɓen anndiraa, ko yahugol hunta dammol goɗɗo wi'a layyoto, ɗun ɗon jaɓataa. C'est le musulman qui a le capacitif qui doit immoler. Maaza yudahha, honɗun non layyetee? Fa halaalun samiinun jaazibun aaniqun yudahha. Ko ko woni halal, hara ko ko jeyanɗaa hoore mun. Ma jeyanɗaa hoore maa, samiinun, hara hino fayi. Jaazibun, hara jiñinay wonɗo woo, hara c'est attrayant, c'est sexy, aaniqun, hara ko ko yooɗi, ko foti, ko ɗun ɗon layyetee. Naa ɗi ɗaɓɓu kadi ciikuli on durmaa kun, gala ɗin fow hino taƴi kun yaara dans la banalisation, o wi'a ko ɗun ɗon o hirsata, o woni o itti sadaka on, o ittiri wo ƴoyre. Kiya taaro, ko ta ya makuyde, ƴoyre wo gasata ton. No smartness in that brothers and sisters. Ƴoyre gasata, ko ko kelɗi, ko labaa kon, ko fayi kon, ko selli kon, ko ɗun ɗon layyetee. C'est une bête licitement acquise, grasse, sexy, attrayante qui doit être immolée. Mata yudahha, ko honde tuma layyetee? Fa ba'da udhiyatil imam, ko tuma almaami on layyi, on tigi kañun kadi layyoto. Woni ko ɗun almaami on adday ga dow mon on fow, wonon persuadé, felliton, litakunu muusiqiina annahu tadahha, wondema o layyike. Layyoɗon. Kala doo hirsunooɗo yette jallooɓe no waawi wonde hara ɓe hirsiino ado ɓe arde ka. Haray non ɗun ɗon ko maafe julde nden dey waɗɗo. Haray ɗun ɗon tawaaka ka layya. Ila mata, ko haa honde tuma, hatta yawmi salis minal iidi, ko haa ñalaande tammere nden, ñande iidi, hande e janngo e faɓɓi janngo, fow hino waɗee layya e mun, jusqu'à la troisième journée de la fête. Maza yuf'alu billahami, honɗun non teewu on wattee? Ɓe inni, wala yubaa anna, o yeeyetaake dey, gunjaayi yappu dey. Wata yeeyu dey teewu ngu, ngu yeeyetaake. Bee taa mo kelentaate, ɓenni, ko fow jey kon, an a waawataa jeyde an tun. A nelday ɓe areteeɓe wowleede ɗoo fii mun on. Wonaa an tun jey ɗun ɗon. Bee taa mo kelentaate, ko fow jey kon gooto jeyataa. Geɓal woɓɓe goo hino ton e wowlay jooni fii ɓen ɗon. Wa yu'ta ila man, ko hombo jonnetee, allahamu teewu yustahlaku, o consomete, o nafete fil usrati ka ɓeynguure, wa yu'ta ilal jiiraani, o okkete kawtalɓe ɓen, hay si tawii ko mo hinaa julɗo kawtirɗaa, okkor mo, hay si hinaa julɗo kawtirɗaa. Fii wata heɓu hakke kawtalyaagal ngal, wal alaaqaati e sabbuuji ɗin, bilaa riyaa e ŋara waɗiraali kadi yiingo. Ko yaa waɗu fii li ridallaahi, fii yo Allaahu welto. Donc on dit que la viande est consommée en famille et est à donner aux parents, aux voisins, aux alliés et n'est surtout pas à revendre. Aten sara lade, sare dakhli mara de, it is not to be sold or exchanged. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الشكور الجبار. الحمد لله الرحمن الرحيم. إخواني, kono yo musiɓɓe an, ما منفعة حضور العيد؟ Honɗun woni nafa non argol ka iidi ɗoo? Ko hollugol no soodi vesteji bogolan, bazin, VIP. Ko arantee ɗoo, للحصول على غفران الله, ko fii yo Allah yaafano ma zunuubaaji maa ɗin, ɗi waɗɗaa mo ɗin, ɗi aamayni e nder duuɓi ɗiɗi, hitaande feƴƴunde nden e hitaande aritoyoore nden, haray mo yaafani ma ko waɗɗaa mo kon. Tawi non hiɗa yehi karamoko, a wi'i hiɗa geroyde kaari, hiɗa lampii kaari, hiɗa monanii kaari, hiɗa yenni kaari, hiɗa détourni kaari, ɗun ɗon o yaafantaako ma. Il n'est pas de prérogative d'Allah de te pardonner le tort que tu as posé sur ton prochain. حق الله يوفى وحق الغير لا يوفى. Ko waɗɗaa Alla kon o waaw ma yaafanaade, kono ko waɗɗaa goɗɗo goo kon o yaafantaako ma haa on ɗon wi'a muññanike ma. Donc, wo ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bonnuɗaa Alla kon, hitaande feƴƴunde nden fof haray o yaafanike ma. Hinaa ara ko naa tewaare de, hinaa sukaaɓe yo wii, si Alla jaɓi hannde mi wiccoyaya, mi firi firi noro a ventilateur. Alla wo yaafoto, o frappete kan. Va te frapper. Ko gonɗaa alaa tewaade bonnaa kon, ko ɗum non o yaafanto ma fii duuɓi ɗiɗi, ko feƴƴi kon e ko aroyta kon. Ndaaree Alla o ko yurmetee. Enen kadi wonen beteejo e o, waɗen ko o yamiri en kon fii wata o sunnoy en. Ok. On assiste à cette prière pour l'acquisition du pardon divin pour 2 ans. Un avant et un après. ما يذكر يوم العيد. Ko honɗum non wowletee ɲande iidi? Ko لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير. Wi'ugol لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير. O reweteeɗo alaa si hinaa Alla. O kafidaaka, il n'y a de divinité qu'Allah. O kafidaaka e hay gooto e laamu ngun. Ko woni won mo waawi wowlugol ɗum ɗo, hay si a waawataa e Aarabu wowlugol ɗum ɗo e Pulaar. Ɗum ɗo baraaji mun ɗin no teddi, ɓuri teddeendi leydi ndin e kammu ngun ko woni gaa kon. Sifa ɗum ɗo satta, لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير. Baraaji ko heɓata ko no ɓuri ko leydi ndin e kammu ngun kon fow rondi teddeelo mun. Jokki wakkiloɗen ɗum ɗo. وبعد العيد 12 أيام يذكر. En décadant, nous allons dire e nder balɗe 10 arooje ɗen kadi, Allahu Akbar nde juuluɗen woo laabi tati, La ilaha illallah laabi tati, wa lillahil hamdu laabi tati e nder balɗe 10. En décadant, quand je dis en décadant, dans 10 jours, haray ko ɗum ɗo jokkindire waɗe. Allah, mi torike ma, ko ayyo yurmeteeɗo, faalin men faale maa on fii wata faale amen on faayondire faale maa on. Ɓayru faaleteeɗo faaletaake, faale on faale feewa si feewondiraali e faale maa. Boss, man salu man si. Ni ma diyal, ni ma jandi ma. Please, jokkin men ko jokkuɗaa kon, fii wata ko men jokki kon jolkitoy ko jokkuɗaa kon. Ɓay jokkoowo jokkataa jokkande nden jokkande jokkoo si jolkitike e ko jokkuɗaa kon. Ya Rabbal Alamin, ya Rahman, ya Rahim, men torike ma yiɗin men ko yiɗuɗaa kon, fii wata ko men yiɗi kon ronku yiidude e ko yiɗuɗaa kon. Ɓay yiɗoowo yiɗataa yiɗande nden yiɗande yiida si yiidaali e ko yiɗuɗaa kon, ya Arhamar Rahimina, ya Rabbal Alamin.